Хазыр информационный берени көрөгөт эфирге Оксана Устинова Левин Бучаска. Менге хаңала сулуухун күнүн көрсө, карына хилегер саңа кварталарлынна. Саха серин артыстара бүгүн Сахалинга кентер көдөрөктөрө. Жыл огуга армус букурдуга аттамыт Браега Василий Атласов тобулла. Мүмүт Султан Мунюнар пенсия тухунан федеральный соконголор ийлер кирдилер билдирин курдун гражданин Мунюнар пенсиятин кандык фондога уурдарарын бээте талар быхарыр. Өскөдүн тустаах терилтеттен аккаастаннар уларыдар буллаганан гражданин аксыне тут бирис күнүгердери сайбылыни хурюктаах. Ону теңе тустаах фондолар гражданин Мунюнар пенсиятин болжогон иннине көхөрөргөр төһө дохуотун сүтүрерин булгучу серетиэхтеах. Пенсия мунюлар чаахын бес султан элбахтик бииттен элбахтик көхөрөр боллахтарына инвестиционный доходторун сүтүрөллөр 2 жылдан 3 жылга дылы. Улихин үчөйдүк толкуйдан барангыт мунюлар пенсиягатын жахайя кытыннады. Мунюлар пенсияны по старости пенсия тахыбы жондор ылыхтарын ылар бурап тахтыр. Или бийде олучу ылыхтарын сөп, или 10 жылга түңетектерин сөп, или пожизненно түңетендер ылыхтарын сөп. Мен хаңала сулугун күнүн көрсө, карана хилегер саңа кварталы үрүлөк быгырдылар барайык. Тесирин келимник сайыннары федеральный тусцелах программа чирчетнени билене. Квартал туспо модульна хочулнайдах, тогун местелях хуяннах, толорос фалламут суллах истях. Гульнар Лукманова кепсир. Бухаран хилегер ике тыгынча 14 жылга үрдүнөктөк кварталын тутута сагаланмыта күн бүгүн манна сүз сүрбетче участок түңөтүлөн турар. То күнтөн күнде Албани хер бүгүн хаңа жаса түлөгө кирде, онтон иннекетин манна өсө оскола тутулган үлөгө кирер абланнанар. Саңа хуяңга кырчаннарга баруслуу белоктонно группа аяны гылохырды билинен салгыны растыр кварцевай лампалар анага оборудованиялар турорулубуттар. Огос айдытыгар тугуланмыт 10 жылдарынан толору хатчылын. Бу эсе домашний десак кеп хиолор хеджип тебеста. Домашний десак онтон боголо бу ниде бар. Кен кон хлас десак келинди юрып көтүп агыбыт. Утеплей поллакта те бар олос цирла хеджен оннюллар. Биги основном биолор бу двигательнеге онны биги мелкая моторика основном билелибит. Уян Юрюля Харлытыгар Республика улус салалта такыттыналылар тесерин сайынлары катуламмыт программалар республикар дүнен келер сылларга күз келелен жон олорор слобетын тупсарыга болгомду урулар. Бүгүн беге республика өттөтүн каастыты министерствете хаңа анал программаны ылынан оңора жер онутан бастатан туран бу программа онна бу указ хыла ордо аден бу тегергер жон келен улуксуен онна тегериттен жон кура тегергер келбетигер онна тегергер бу производство хайдытын бу простырын багары бул. Кыбарталган ыглыр дебилге петти Херсонун технологияларынан Германияттан агалылыбыт толору хатчылыбыт модульне хочолунай үлага кирбите. Саха Сергер Суоха Биек. Аганы сады качер, онна быйыл кетер, онна июлде оскола, качыда көрүлген оскола, ол ордагана, ону тардыкта, онна ваны опсе жедер балар, сейвете дәрсе, онын колду. Саңа кыбартал олохтоохтору соголо Эдергыл Адамовтор же керген 2010-агы сыллаакка Эдергыл программатынан субсидиялан 2 тастаак толору хатчылыылаак жээни туттан кирбиттер. Бул жыйынтыктаа кварталга барта эдер үксө эдер болдур. Үксө онутун каран эхелегин элбак олохтор программанын эме туунан быттыра хилдирин Рублевка дияккаын. Каран эхелегер өтөрүнөн ытыл батак бөдөң тутуулары бир келимник бардылар күнтүн кыбарталга эдер жон жээ туттан тыы сергер олоксуян элбени хеллер. Гульнара Лукманова, Вячеслав Санников, Саха телевидениеде менге хаңлас. Бүгүн сохору Сагалинга Азия Колроаниитнен Родина культура жетигер Саха Серин артыстары концерт көтүрөктүрө. Гулун народный өңкү ансамбла Клавдия Герман Хатлаевтер оны төрүт дургону жахыжар тетим ансамбл холбогу концерт беремнилер. Билет каздак ону кинине бүппүт онуха Сахалин олуктоохтуру эккис концертин орорго көрдөхөллөр итерээри артысттар хассыңыттан оню сабылдытыгар белемнен сагылыктыра. Оттон бүгүнкү концертге хоту кохуун жонун ологон жахагын төрүтүгэхин ыргытын үңкүтүн ону теңе сахомук уроту дургонун музыка инструменттерин көмөтүнөн биринерехтере.
агаях бу огобутна гала мутетин белега мекелен ойну хыжыр на бүгүнкү хебиги концерттар бут долгу яхыжыбыт элбек немери белек тахпит ол жер кола бир сахалы народный ыралар бутун эме ыллыбыт аны таханан сака доголу терилерин бартын илже хыжыбыт аны тан бүгүн ол тухнан норокка бу сахалин жандыргар биги бүкеге истинхогосту эмекев сыяхпит деген Татулықтоға Людмила Кузьмина әтеретті нараз бұғылақ, ойулақ, жарғалақ сұңқылары тегер. Бұ жарғын сайындары ғаханлық дөкемінен өбілінен тұхаммадық болығына аспыт сайын Сос Хантарақ программының өбілінен анал тегер масығын атылған өлеті білі түргет әбіт. Қара қалтар ер кәрәте сүрек маньер маңыта қарамаңнай ғыттан әйген бүз бүтінгі абылан кәбір. Мила сумкатын атығылар бағаттан Джон ұйы иынан кәтехен очарак кәтексер. Кені үсі иддағы ұляғы бір күн ұлан кәбір. Онда болана самай-самай хөбілер тұқай барым асты хөбілері болу. Те бәң біләді. Бәң біләді. Aha, onlukka kolobra en robot kudu hayabakın uzat o kuddan kuruyor. Mandık kınnak bunu höbülüyordu, höbülemiyordu. Ota mandık kınnak bunu budan orduk tabi gastak bulan tak sığı indiğine kolobra. Elbette de tik bir sumkağın hem bir hadder olardan taharan. Мила сумкаларын Россия кураттарыгар Францияга, Италияга тие көрек көсөп. Саңаттан саңаны бағылыр жүккердәк Мила бу ий сәйкетін ымпыгын-чымпыгын баратын биле көре хатыр сығартан құттанма тайылғытынан көйбіт. Бу сайын соз контрактның 6-14 тұғыншы көрілілен бәйте әбен Петербургтан үлігін 2 саңама сыналанмыд. Үлі кәмәдие таққа тұруқ бұттан ұтыйық бірділі. Она бұйыскәрін туғары күнекін. Бұйыскәрін тиенгін хамы үшіге бұ жиағылады ереден. Шуя мен асастыстыбын тәңге үләлі ұлыроқпын сөп. Манна үләлі ұлыроқпын оғым ұрға қағарын қонтыролды ұлыроқпын сөп. Манна базың ұстон. Бұжы қолы бірәм біланныйбын, мастерскайын біланныйбын. Оғы ғынды қоңыстық қоғып, өтчіғынып мастерскайдан нақаны өші кәңейген. Жоғырынан үлігетінен оны тоқтауын олырын қалбат майғытынан атын бетін ұстыбыт Милович қарағар ойылан көрір, чымчы көтігер ойнытыр баға саната баға. Дойдутығар бігетек олық сұйу, нұсқазы болу, оны сетен олыққы келілерге бастың терек болар. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентьев, Сақа телевидениеті, Татта. Британия тағы интернет тағары андай дуға самай тымны сердер іспехектердің ордаманына күхінің онына сайынның температура арастығыта улаханынан Верхаянскай көріттірді үсместі акерді. Ол құрды күхінің орта температура 4-9 градус тымны болғаны сайынның 30 градус сылас. Салғы самай тымны сердеғы 190-ығар Америка қолбоқтақ штатын деналық аяты Антарктида Восток станцияты онына Монголия кейіне Улан Батыр аттанына. Отын күні көрсі бірағынегін жүкізгай көлірор құтығын ұрғыттыр білетәділер бұйыл, 2 сылын ұтылар сер том сүрін болу саққа болы. Мер бастықынан от етчетін ғаттылар, алға ғаттылар, ұйғы бұйың сыл боларғар бағаттылар. Отын кәлбет ғыджы бұдері барытта тетрализованы жүйіні әрас конкурстары күріқтәйелері сәңәрі кәріқсі көрді. Триятчілер ғылжыттары табатинен тоң балығынан күнділәділер. Бастақы ғыджығы болар ба, сүйе барты аңады бастақы. Гынан барам бұлырын, хен гран-при бол бұпыт, әқат өндіртәгі. Праздың наға шөй, конечно, дойду бұда ғын сен сұраған, ене ен таба әтсіп, сібе әсіп сұласа, дейін сен, энерге бәу ұлыбыт, өсі үйрақпай көте өкпіт. Республикаға туризмы сайынырығы өсі бір сәрге қатим. Василет Ласов саға сірін айылғатын, тұйыстымның тұхынан жыл оғыға армустен бір айығыты бұлла. Тұстақ толқы тұқ ұратылағы. Саға сірін аңды дұтағымығар тағарарға қайдақ сабыдылың сөбей. Екатерина Мосова білісті. Түң бұлыргіттен саға жана тоғыттар тұмныны жыл ғуынан жүйген көрілдірі. Түңінен тұмны қамылар сот жанан жыл ғуын мұға қыланынан аң тұманынан селбетінер. Онтын күн ұған сылиен бардағына жыл ғуын мұға тостын сұйы көксе ұлын түйер. Жабын омоқ Василий Атласов саға бір егін сүрін тұтылынан болар. Кені әтерінен білеген климат сылиен әреркемігер тұйыз тұмныны саға сірін қатыланмат ұратытын құрдық, өрі тұтар орыннағы. Онан ар мұстен өбірас жылы ғуын керейті болуы. Әнімші дегене бар қолы тұмныны мүлір тәрі қомыс ұматаларын, әпігір ұматаларын. Оттан білім болланы бігі тұмны бұд бар болы қынырі, бігі бар болы бұдтен ар мұстен персонасым олды бұд. Ол болланы білі мұстам орыны күтті, оны бұ әрбет тұңғытты бігі тұрасы бірін күтті сұлы бұға сөбәсті әқтенепті. Соның толқыға олығыран ар мұз бейте тұғынан қар мұз орғайдақ болуы. Күданнақ күхін әргейдіғаны, чысқаны күтті бергелген ұрақтан жүгастан келбет ғылжыттары көрсіуіға.
ан мусотон философията тух була гине хир ибетон бу хотго муста моро бу хибитмни та була отон колочис чисхан убраны лакодо кине халгын тух тени тетчи кине уланы бу куяртмни ген гытта хетимнен бу анды дотар хат дига деген ана хиддошой билен легендалар тухтар асторила төрү юскехтара жакалды дибин Армус Уабрахы ойулан жүйен тарарга мастердарга конкурс билдерлинне. Жылоғын білете алмас тас кергеллеақ, күлімірдес бергелеақ, жүкебіл суғымынан жүрібіні оңыр қалың сағаннағынан үллін ұйыған. Білігін сонын бір егі предпринимательства министерства та өй өті. Очытығыр аңдойдуға сақасырын аттатар сергек толқы сыйым олыққа кейвен сөп. Екатерина Омосова, Георгий Григорьев, Чакускай. Рәбіл күннерге модун спорт комплексгар Андрей Данской сырдық керегер сахалы Төрітанюға республиката чемпионаты тылына. Қамызкаға қабылыққа берделен оны хаманданын бастырын күріқтеге. Бонус ұлыстан сүйістен тақсы кеге оқырдығын ұстан тыңағын нақты кересті. Байлгы чемпионатурата да ден мастер норманы толыр бұттар сәттелі тоң сұрынан ойнатылар. Антон Күрақтығы түмігінен мәң аңаластар көйділер, екеге бүлілер ұлылар үхіз местаға аң бастақытын жоқұсқай хаманда татағысты. Әлбәқ ұлыс федерация тәрінне. Бәлерін ұлыстарға әлбәқ күрағы ұталылар. Қолығыра сұнтар ұлуға, қас нәхелет первенство среди школьников Сунтарского района Итар. Он все какие далее я говорю, та то лугом было мекинер электора баркатнулар. Ну как то хика не тен, а то белем не нелер. Ол мартига усалдага наехага сол наехдолар Дмитрий Атагар куракка. Кайы бейхенсіла спорт дварығығығыр бол бұт республикатаға баскетбол чемпионатығыр бұсырыға онағыс Эрджон 19 жақталар хамандалар қыдынна. Үз күнне ақтың ағынна керсет үмігінен жақталарға жоқұсқай хамандата бастаты Эрджонға Қотығылу Илінге Федеральный университет тәңне ағын бұл бата. Күрақты еге в основном лахан чугас алыр әріс аттығарлары жанар кәлілер. Әлбәқ бай команда атан кәлбәті, Нерінгірі команда кәлбәті фаворит. Жәжілер командаларын 2 группа арар бұттара, жәжілер командаларын 1 группа арарын аңыны өтті бұт. Бұл әттісті анымыз шығыладылы, ажаға түсті ақ интересінен олар болылар. Мұча асқа соның мұт етін неге тәңге болын көрсе қазірі.